Hello everybody, una welcome back again to my YouTube channel. For those of una wey be say never hear, this girl wey dem dey call Sarah Martins, information don dey come outside say she go pay one girl wey dem dey call Sandra 5,000 naira wey dem go take use to take go plan the death of how e be say dem go take go kpai this girl wey dem dey call Daniela. For those of una wey be say no know, this Daniela so, na im be the first daughter of Yul Edochie and May Edochie. This Sarah Martins chop belle full upon all wetin be say May Edochie don go through when e first take lost im first son. Now, dem don still dey plan how e be say dem take take the first daughter wey be say she get again comot for im hand. My people, this matter wey we dey talk so, na Gistlover na carry am enter social media. When Gistlover take carry this matter enter social media, e still bring different different receipt make e be say we know say this matter wey be say we dey talk so no be beans, say this matter so no be fake news. The same time, she come still bring receipt come outside, the receipt wey be say Sarah Martins use take send money go give Sandra. The same time, e come still post the kind of conversation wey be say this Sarah Martins and Sandra use take communicate for social media to take agree about this plotting wey dem dey plan so, wey dem want to go kpai this Daniela Edochie. One girl in the name of Gossip 9678 come come outside for social media to go post the receipt. The same time, e come still dey inform Yul Edochie and other people wey be say e dey close to Daniela, say make all of them put their eye for ground o, make dem go ask Judy Austin and Sarah Martins question before e be say everything go come go out of hand. So this girl now come write say, Yul Edochie, there is every need for you to see this. She come tag May Edochie, Judy Austin, Rita Edochie, May Edochie and Nigeria police for where wey be say this matter so come for dey hot. The same time, e come bring the receipt wey be say Sarah Martins use take send the money go give this girl wey dem dey call Sandra, so wey dem dey accuse now say na the two of them na gather get this plan wey dem wan take comot this girl comot for this life. The same time, Gistlover come still bring the conversation wey be say this Sandra dey follow Sarah Martins take dey discuss. For the conversation, we dey see say Sandra dey write say, Jennifer Ashawo, this girl must die. Not even your death can change it, Daniel Edochie. I wish you RIP. She come still write say, Jennifer, e dey pain you, cry, blood, you must die. Na the girl wey be say im and Sarah Martins dey gather dey plan wetin dey for their hand, na be wetin be say dey for una screen. So, my people, dem talk am say for this life, na women na be women enemy o. Wetin May Edochie do to these people wey be say no wan let her make e be say she see ground put cup put after she don drink water? Which day wey be say she lost her pikin, her first son, e no even reach 1 year o. Now, some gang for internet don begin dey plan of how e be say dem take go comot the first daughter again comot for this world. Sarah Martins and this Sandra so, though say we dey see the different different receipts wey be say dem post for internet o, make dem go ask dem question. Don't be surprised sef say Judy Austin fit get hand for this kind of a thing so. And the Sarah Martins wey be say we dey talk now, dem say im and Judy Austin dey be best friend. All of us see the way wey be say Sarah Martins take come outside for social media to take jump put, dey chook mouth put for the marriage between Judy Austin and Yul Edochie. Dey support Judy Austin. Dey even carry picture, family picture wey be say May Edochie snap with im four lovely children the time wey be say im first son never die. Sarah Martins go carry go pick mix the picture, begin put Yul Edochie, post the son wey be say Yul Edochie and Judy Austin get together, come see add Judy Austin for the picture too. We see how e be say the matter so still take happen the time wey be say May Edochie take lost im first son, how Sarah Martins take carry take jump for this matter. We no know wetin be say May Edochie do Sarah Martins o. We no know wetin be say May Edochie do to these people wey be say dem just want make dem just comot happiness comot for her life. Now, for this matter wey we dey look so say na small, na small, maybe na social media stunt, eh? Whether we like it or not, the woman no go get happy mind, or she no go dey rest, she no go even rest sef to still take the idea say person dey out there wey dey plan death for im pikin. This woman now sef, she never even mourn the first pikin finish o. But now, I believe you say this woman so go dey fear. Anytime we see the pikin, Daniela, dey comot for house, na prayer be say she go dey pray. If possible sef, she go even think say the best thing for her to take do na to hire bodyguard wey be say go dey bodyguard this girl, wey be say she go take dey come outside dey go public places. For here wey be say all these people wey dem dey call Sandra and Sarah Martins take get wetin be say dey for their hand so. When dem go dey tell people say polygamy, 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 make dem no put one put for inside. Some people dey talk say some men are polygamous in nature. Minus say the wife wey be say dey involved for the polygamy go dey use juju take dey use dey worry each other. Many cases, all these things wey be say dey happen so na wetin be say still dey come from polygamous home wey be say different cousins o, different wife o, everybody go dey carry stone to take dey hit each other, to take dey stone each other because say dem wan win the heart of the man. Even the heart of the man wey be say dey cause wahala between this Sarah Martins now and Judy Austin and May Edochie. May Edochie don dust im yansh comot for the marriage o. Even the divorce now sef don even dey for court since then. Dem don charge dem say dem go pay money give May Edochie. Court don even give May Edochie the house wey be say dem get for Abuja to May Edochie, talk say dem no wan see Yul Edochie for that house again. Man na, e don leave am for dem. Wetin be say dem come dey find for May Edochie body? Why dem no wan let this woman so rest? This matter so, we dey look am say na play like play like play. Na because say Yul Edochie and May Edochie na people wey be say dey popular. This kind of a thing so, e get people wey be say no get bigger platform like Yul Edochie and May Edochie for Nigeria for there wey be say na similar things na happen to them. To person like May Edochie, because of the platform wey be say the person no get, we no see am for social media. That person now so, na because of say May Edochie get people wey be say stand for her, na make am wey be say she wan dey see justice for wetin be say she pass through from the house wey be say she marry with this her husband so, or her ex-husband. What about those people wey be say they no get platform, people wey be say no dey popular, people wey be say, people like all this Sandra, people like all this Sarah Martins so, people like Judy Austin, they go begin dey disturb the woman, the woman no go see ground make e be say she put cup put. My people, this matter, e dey very, very pathetic, and I pray make e be say they no just carry this matter make they sweep am under carpet. E suppose make e be say May Edochie go use police take go arrest all these parties wey be say e dey involved so. Make dem take go swear affidavit, or make dem go swear undertaking, should in case anything happen to im pikin, e go know where be say e go find dem come. Because na play like play like play na be say the first son take carry die comot so, be say by now we never know wetin be the cause of the death of the first son. Na only God come know whether be say no be true spirituality they use to take comot that boy comot for this life. So my people, I no wan make e be say this video so make e be say too long. Anything wey you get for this matter, make you leave am for the comment section below. If you never subscribe, make e be say you try to subscribe and make you press on the post notification bell sign so that anytime wey be say I take upload new video, na you go be the very first person to take know say I don upload new video. Until I see you for my next video. Bye bye.